Hi, nak. Bisag wala ko sa imong tapat, sa imong graduation. Hope na happy gihapon ka, uban sa imong papa, sa imong mga uncle, sa imong lola, sa imong mga auntie, or sa imong mga amiga na din ha, sa imong amigo, sa imong mga igagaw. Nak, I love you. Saglayo si mama. Hinaot ko nga magtarong kag eskwela sa imong pag-graduate karon sa adlaw, sa journey nimo, new life, new school in the next year. Hopefully na bisag wala ko sa inyong kilid, happy gihapon mo. Total magsige magugtawag sa inyo ha. Nak, I love you. Inahot ko nga magtarong kag eskwela. Di ka magbinog eskwela. Bisag gikan sa daycare, wala ka na ako nauban, wala ko kauban sa imo. Hantod karon nag-graduate ka grade 6. Wala gyapon ko nakauban sa imo ha. Layo man si mama. Di man kadali uli si mama. Dugay pa man ta magkita. Sana magbinuotan ka na. I love you. I always pray na makaya na to. Sa layo ko. Na makasurvive ta. I love you very much na.